bagenderete otutukana asabo igo twarire ira bunegetaseni kiagetembe kogendera kubwatesia saa 12 gwika chingaki amang'ana yokubarwa gwechikoro kwega arachake nechingaki omubuya gotangaswa ase bwango mono mwacho murirega ninde noyomo obwa bang'ina noiga mong'ina bogosukang'ega gocha monega ase gekege kegietire wakire kura yaye kiga kigesieri nakoreng'ana nenkwa naye bono nari nogosemeria konene buna etabo otienene namo nase okoene kia amagendera achire ase ensemiga iwodi enya kana bogochaka nirita naende ototeng'a kwarorire omoroberi omogima okorekire erieta igo nkoruku chemanya boke yari konyarekana ekene bori buna ate intu buna tori iga riteng'eri riari gotaboka yari koba buya. Anda mong'ina ng'aki kwarorire abo bisabo banyimbo ng'aki kwarorire omoroberi omang'ana ya Aba chikura obisa iga bari buya mbabwati mochando naende nabo batorokereria buna togosoa nyomba ase ogosoa gocha. Siebo wodi gakoba ng'aki amagendera abere gakoba ase enseme Abeire akoba amabe agosari ntonyore amatoke amaya. nkumanchira oro ng'abasae ngotumeka bari bube ase chinsemo chinde oiga Kenya ndakorete chisegi gose chiburaburu chingaki chogochori nki orakwanera abasae buna omong'ina Abasae igo tokobakwanera naki omorai nyasaye ogochora barabwo tiga batige kona kominyoka gochiana ekero nyasaye aratochorere omorai okominyoka goetera ase chibesa. mbobe kiboro ase abasae gotumeka bobe na abanasiasa gose kong'aino ande ake bareta noo chiburuburu ase emesangerero Na abange nabagosiba egento keria. kobwatekana na chinkwana chiao omong'ina ng'aki okosemeria nkwana ki obwate ase oria orachigosoa obisi rero buna omo MCA Oria ogochi gosoa obisi abe gakorigereria egere abakonye buna bamokonyire bamobekire ekerogo. buya mono sana ande ake county siasa chia Kenya na siasa chinsemo Yaya tabase kwebwaterani chisiasa chire yaye buna ekerengeri kiaye kere korwa yaye naende buna twamochorire naende twatokorere boigo akora kende kenene bono buna agosoa iga achakere chibara achakere chinsoko chia amache atokonye na intwe totogi ng'a twanyorire omwana omoke agokominyoka. baria ande ake bataresoka gocha gwaka chikura nki orabakonia Na barabwo nkobatebi tori bache gwaka chikura bachore omochori oru bwate amaiso omorori okorora. Oyio niga are toramoroke na omorogi taimonto muya ekiagera abwenete nere nabwate abana mambia yaye nere abaye mbachorwe. buya mono sana omwacho omorigereria nigo twabeire togosanga negati ya bamenyi b'ensemo iga ya nyamaiya abwo bakire ekura egekege kiarire na abange babo nigo bang'endire gosegeta bono ya genzi koene kibuna banyare koba bagwesokia ase omoroberi ogenderete obwaki bwechikura ase obochori bobe mugirango ase county ya Nyamira ase ensemo ende mwancho omorigereria ekero gekeiga agokonyorete gose nigo kiamererwa amate nabarwaniriri kianda abo abari na ekerenga giogochikorigia na kwerwanerera ase okoene kurwanirira na kogambera oboigo okokora oversight ase assembly ase assembly ya Nyamira ase abamenyi ebe ward ya Nyamaiya ase abo banyimbo abokoreng'ana chinkwana chia bamenya baiga bagoteba ng'a emeremo bagokora niga egendete koba emiya kegima ibono yairire okogenderete bwa amang'ana y'obwaki bwechikura ewodi chikura achiribu 15 nemo nechiminye na 31 akobwatekana na data gose statistics gose kobwatekana na omobaro oria okoretwe chingaki
gebere nebere asabono kobwatekana nechinkwana chiaba arai bense panero kogania kwabo nerango n'obwansi bogotwara omorai omoya kobwatekana nogosira amobasokana kwa omorai oyo kabere omo MCA bwodiga yenyamaya dembo mwancho morigeria kende ngiyo kia ripoti gosige ntoranya roboti ronde robe kurwase ewodiga kolinde ntogendere kurigeria gukomanyia igoro yari aragendere gwateka akurwase enseme kurochi ebere na kurwabu umubaro goso kubaro gwechikure chigago chake ase skuru ye secondary aya nyamaya nechinga kichabo tukobono gosichinga kyo kubaro kwalire umubui na chigotangaswa kwa Daniel Ontiri.